Ense eye twanyerenda, ense eye yatwara omorembe, ense eye yaigete ebinto bikaburukana, lakini 2007 ninche natogete iga aria Serena na Kofi Annan korigia omorembe oyio, omorembe oyio ogatoka. Ense egatoreka. Abanto baririre mono. Egento kerakonye omogusii, aria montegerere ng'ora sana, egento kerabakonye nogocha amo. Ochakerwe korwa nyomba ama moche amo, otire mpaka gusii engima. Ochake koreta abanto bande korwa isiko, bobe egento ekemo, nario moraete omorindi ore bosio bwaino. Omosindo ore bosio bwaino nomorito, ebinto biaotokanire biabeire enchera ende eng'ao, Ekiagera bono inche emiaka yane yokobatebia obomaene buna bore. Bono onye ense yasarekire, onde akire-kiri? Abana, ense eye iga ninturanyerende inwe inwe ebisaku ebi ebike, toe abana abaito ribaga riogochia gotimoka na gokora emeremo yabo noboronge. Inche buna natarire, nonya nabana aba ekorero eria yarenge inse aa, Yantebirie inse aiga ng'a momura oyio bono mogokwana omotiangi morete seito, buna agosoka isiko igaa. Nacha gokumia ng'a nonye maate aria nakagete ng'a mbagende gochia aria naende nabo nabo batagete igo. Kenya nabo egokura igo, egokura ng'a momura nare iga iga nere otokire, korwa gusii, Nyasaye aganchire kobaa. Obogambi ase egesaku egeke mogwancha? Mwanche bo? Ekiagera onye Nyasae bwanchire kobarutera egento ekio, igo mogotama gose mokobwata, gesame namaboko abere. Omura oyo matiang'i mbuya agokwanwa, oitabirwe, na inche buna omogaka bwe riroba. Nabo ndoche nainche nao ndochi gochia abwo. Aye ndoche gochia gochia abwo. Timanyeti gose mbarenga barambwatie, bono konachire oo, mogotiga nyori gochia aroro, naende mori gochia aroro. Igo igo ntoramochere onde, ekiagera obogambi obo okorigigwa. Buna bono nchiria abare are iga iga, gose ne bakona goitana na abamwabo, na aria igoro nabarabwo bakore gento ki? Baitane. Igo ntorakore amakosa ande. Motenene imara. Ekero omogambi moyio arenge obogambi, naende nabarete chisublocation chionsi, nkabaretera amagenderero onsi. Ekero Kibaki arenge obogambi, nkabaretera ebinto ebi bionsi. Bono obo bonde tindarora gose nkeri kiachera. Inwe moroche kende? Inche tindarora. Onye gokerocha ntebire nere inche nkarore, lakini ase bono tindakora ki? Tindakerora. Amang'ana buna koigwa ng'a ntokore ntokore ntokore, kiana koba. Igo igo toche amo buna omogusii, ribaga eri omong'ina oyo atimokire boronge, tonyore abana baito aba bagokina abachokoro na abachokororia, bache konyora ase bagoikaransa bagoterema. Nyasae takobasesenia? Omong'ina one komo ngocha twarenge komo ntwacha esabato yaetete, nkarera omore omong'ina igaa nyomba, naende ngocha arenge, lakini bono arosa. Bono timo tako tinkobaa rambi rambi chire gocha chiaye gocha ase omochie oyo. Na inche rende buna gons gonsabera na inche inde buna nteneine iga buya, Nyasae andende ngotenena. Nkorora ase ring'ana riasarekire, narusia emboto. Ogotaka korusia emboto? Bono nchacha korigia obogambi, inche nokoegera gento ki? Obogambi. Momenye boronge, eri morabe boronge, Nyasae abasesenie. Na inche rende ero.